얼마나 준비했죠? 저 콘서트 아니고서 1시간 공연해보는 게 처음이거든요? 지금 여러분들이 같이 뛰고 저와 함께 소리 지르지 않고 저와 함께 미치지 않으면 저희들이 지쳐버릴 것 같아요. Saya senang banget nih ngeliat kalian semua masih bersemangat banget sampai habis. 진짜로 이제 얼마 안 남았거든요. 이제 초대하는 응원을 드릴게요. Meskipun emang udah nggak lama lagi sih ya sama lagunya, tapi kita sama bersemangat ya. 충분히 고맙습니다. 소리 한번 들려주세요. 준비됐어요? 여러분 지금부터 쉬는 노래가 없어요.